Mingh saau nziaauc louh ih hnoi. Nyutc yauc gauh nyutc mengh wuov. Mborqv biouv nziaauc nyutc mengh. Driving range wuov. Lauh haic mingh guaix mingh hnangv lorqc. Guaix mingh nziaauc. Dorh guaax fun mbuo mingh nziaauc. Caux jienv mingh nziaauc oc. Laengz zingh oc. Nyei caux jienv mingh mangc gaax, laengz zingh oc. Nyei maengx nzengc loh, haaix nyungc yaac maengx nzengc loh mangc gaax. Ndiangx cuotv normh maengx nzengc daaih. Nyei maengx nzengc daaih loh, nzueic dingc loh. Deix zungv miev zungv cuotv nyim daaih loh deix. Gaax deix ndiangx, aengx maaih ndiangx. Cuotv daaih normh maengx nzengc. Ih hnoi nyutc doqc nyei oc, ih hnoi 80 mbei lorqc. Nyutc doqc nyei, nziaauc nyei. Ih hnoi se nyutc yauc gau, yie mbuo mingh jiex, wuov jiex norm hei, wuov jiex go nyei naaiv mingh 30 lengh naaic, ti 30 lengh buonv. Liuz, maaih ga'naaiv zanc nyei nor, mingh nyei nor mingh maaiz gaax. Mingh mangc gaax maaih fai mv maaih hnangv. Gaanv jienv mingh mangc. Ih hnoi nyutc doqc loh, 71, mv baac haiz nyutc doqc gau, jiez gorn jorm aqv, jorm zungv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'naaiv daaih mangc oc. Daaih taux jiex daaih ziux, laengz zingh. Lorz taux ndaamv-jauv daaih. Jiex naaiv wuov domh jauv daaih faaux taux ndaamv-jauv aqv. Taux jienv daaih nziaauc yie mbuo mingh wuov, wuov jiex Turlock. Yie naaiv mienh hiuv nyei lorqc, Yauha Bung nor mv hiuv. Mingh Turlock. Daaih duqv 14 norm dongc mi'aqv. Daaih duqv 14 norm dongc, 14 leiz mi'aqv. 14 leiz jauv aqv. Haiz maaih 13 leiz mv bei, 14 leiz mv bei se taux dorngx. Exit cuotv daaih loh, exit cuotv daaih. Naaiv maaih i leiz buo leiz nyei dorngx taux, i buo leiz jauv dorngx taux. jienv daaih mangc oc. Maaih yietc leiz nyei dorngx taux lauh. Naaiv ninh mbuo nyei mbuox daaih naaiv heuc Pabst Bargain Outlet naaiv. Naaiv da'laatc taux daaih loh ni, taux naaiv daaih loh. Taux daaih mangc gaax maaih, maaiz ga'naaiv la'haic taux naaiv daaih. Haaix nyungc maaih naaiv. Dangh daaih mangc gaax maaiz haaix nyungc daaih, daaih zorqv. Maaiz ga'naaiv nyanc lo haic. Muoc yaac maaih nzueic gorngv mangc gaax muoc. Nzueic dingc lorqc, hnyouv yaac maaih nzueic dingc. Yie mbuo taux naaiv daaih saauv jienv naaiv lorqc. Saauv jienv naaiv mingh maaih ga'naaiv camv gauh lorqc. Haaix nyungc maaih camv gauh. Wuov deix dangh mangc jienv mingh mangc gaax maaih mbuo. Mangc jienv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc yietc duqv longc nor zorqv maah. Yie daaih mbuox maah. Naaiv yaac zanc nyei ndau naaiv zorqv norm dorh jienv mingh. Naaiv wuov yienh dorn naaiv biei ndorn, biaa ndorn naaiv, jaaix nyei ndorn. Okay, my friend right here. How are you? Fine, thank you, thank you. Ziux jienv naaiv mingh, ziux jienv janx-doic. Se buatc jiex lorqc, mv baac benx mbuo doic, gorngv waac benx mbuo doic mi'aqv. Naaiv deix ga'naaiv naaiv zanc nyei, i baengh buo ndorn hnangv. Maaiz diev lorqc, zic gau lorqc, mangc daaih. Oix mbuo ganh longc hnangv. Ninh oix longc nyungc maeqc biouv nyanc naaiv, naaiv corn nut wuov, 10 beuv yietc ndorn lorqc naaiv. Zanc gau lorqc, daaih zanc gau lorqc, oix nyanc naaiv maaiz duqv nyei lorqc naaiv. Ninh mbuo jiex ziangh hoc mi'aqv mv baac hnangv ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaic nyei ziangh hoc jiex mi'aqv mv baac wuov ga'naaiv nyei ziangh hoc mv jiex nyanc duqv nyei nyuoqc. Nor nor maaiz duqv nyei lorqc nor. Laengz zingh. Nzuonx loh, nzuonx jienv loh. Mbuo maaiz duqv dien ga'naaiv la'haic, maaiz duqv deix liuz nzuonx aqv. Oix nyanc haaix nyungc wuov daaih maaiz jienv. Go deix nyei lorqc, oix nyanc daaih maaiz. Nzuonx taux ndaamv-jauv loh. Taux ndaamv-jauv ziouc daaih deix. Loan or lease, Keller Chevy GMC Cadillac will get you released, even if you owe thousands more on your trade than it's worth during the Truck Month sale at KellerDeal.com. Together, let's drive. On approved credit, not all will qualify. PGM Financial, 2021 newer trade, clear Carfax, Silver Auto, 1515 per thousand plus tax, title, license, and 85 title and registration processing fee. Negative equity, refinance, and new loan discounts on current GMC owner rebates and incentives to dealer. Offers not in combination, expires 4/4/25. Our Central Valley growers rely on their John Deere equipment just just as our community relies on their hard work. At Belcorp Ag, our mission is simple: fast, reliable parts and service. Need a part? We offer same-day fulfillment on orders before noon. Need service? Our team of over 70 technicians provides fast and reliable service. Shop parts online on your schedule. Give us a call or stop by our location in Firebaugh. Belcorp Ag, the best service. Every repair, every order, every day. Texting privacy policy and terms and conditions posted at textline.us. Texting rules for recurring automated text messages. Messages may apply. Reply stop, stop, stop. Consult a doctor prior to use. Wow, you look amazing. What have you been doing? I wanna be in the video. Naaiv nyei sieqv-fun Muangh Lai, za'eix dorh ninh mingh mborqv mbaan. Lungh ndiev go nyei lorqc, yie mv baac yie dorh mingh ndau ninh nyei doic nyei biauv hnangv. Mv go, mingh ninh doic nyei biauv. Mingh i leiz dorngx, i leiz jauv hnangv, ok. Ninh mbuo mienh heuc mborqv hieh mbeu lorqc, mv zeiz mborqv mbaan lorqc. Mbaan naaic janx nyei, mbuo mborqv hieh mbeu. Hoqc mborqv hieh mbeu. Yie mbuo ih hnoi mingh dorh gu'nguaaz daaih taux naaiv jauv-caax daaih, daaih jangx yaac tor jienv suangx dimc nzuonx aqv. Ninh mbuo tor jienv suangx dimc biaux loh. Mangc gaax deix zong ndiangx nzueic gorx mangc gaax naaiv. Ih hnoi cuotv, ih hnoi nyutc doqc nyei oc, sengv yuoqv nyei. Mingh mbatc mbiauz nor yaac gauh lorqc, mv baac maaih deix mingh mbatc mingh lorqc, mbatc mbiauz maaih deix mingh mi'aqv nyei nor, mbuo nyei fun-wuov mbuo mingh mi'aqv. Mingh haaix ndau mbatc mbenc mv hiuv. Ndorm mingh mi'aqv, daaih mv gaengh duqv korv naaic gaax ninh mbuo, se duqv heuc ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo mbatc duqv nyei fai. Dangh daaih heuc mangc gaax ninh mbuo mbatc duqv nyei fai. Kuh mbatc mbiauz gauh lorqc, mingh taux wuom-hlen mingh yiem wuov, laangh nyei maaih wuom-nziaaux buonc jienv, mv ndaaih haaix yuoqv laangh nyei. Mv baac yiem jienv biauv nor yuoqv nyei, nyutc ziux jienv yuoqv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax jienv daaih mangc oc. Janx zong jaax ndau beiv buatc wuov cie, hungh maux cie yiem naaiv, naaiv zorqv dapv jienv loh. O, zuqc bieqc wuov zueiz jienv ei loh. Zong zuqc ninh mbuo lorqc daaih. Nziangc zuqc ninh mun mi'aqv. Zuqc dapv jienv cie dorh mingh jiepv si wuov. Janx-ong lorqc buatc hlo nyei. Mv go taux lorqc. Gan jienv daaih mangc, laengz zingh. Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo lorqc. Meih mbuo gan jienv daaih mangc, Ziouv ziux goux meih mbuo. Come follow me. Yeah, gotta go pick up my grandkid, Atlanta. 4 years old, from the preschool. Zorqv jienv gu'nguaaz daaih loh, gu'nguaaz. Yiem nqa'haav wuov. Yeah. You see there? Uncle, you see me? Yeah, yeah. Guangc funx yie. Oh, who's there behind me? Yeah, you okay? Is that me? Yeah, you right there. Wait. Yeah. I forgot some. Wait, nobody's here. But there's somebody's here. Yeah, okay. Oh, guys, it's a big pig again. Right there. Ziangx japv ndiangx daaih tor jienv dapv jienv buangv nzengc. Uncle. Aa? I want your phone. My phone? I can't wait. Why, yeah? Recording right here. I can't wait. You see police right there? Look, look. Look right there, police. That's not police. Huh? That's not police. That's us. See, police right here, look. Look, look. Look. You see police? I want your phone. Stop looking at me. Youh yaac jaaix gauh, zanc gauh. Youh yaac jaaix gauh, yie ndorn lingh. Mangc gaax, ndiangx yaac cuotv biangh nzengc loh, mangc gaax. Ndiangx cuotv biangh baeqc nzengc ni, mangc gaax. Maaih deix zaux gaengh cuotv normh. Jangx cuotv cunx hnangv. Cuotv jangx cuotv normh, cunx lunx nyei wuov, gaengh cuotv normh hlo deix naaiv. This is better now. Laengz zingh gan jienv daaih mangc, tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Laengz zingh. Mingh huaav ih hnoi hitv kungx nyei, mingh saau nziaauc oc. Mingh huaav wuom-zuonx hlen nziaauc. Gan jienv mingh mangc gaax oc. Wuov, mingh mbatc wuov ปลาดุก, mbatc mbiauz siaam. Mingh mangc gaax duqv fai mv duqv. Mv hitv naaiv 3 norm ziangh hoc, 58 aqv, lamh biei norm haic aqv. Mv baac naaiv corc nziouv nyei, maaih yietc 2 mong, 3 mong, i norm buo norm ziangh hoc se muangx. Naaiv laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc oc. Daaih taux wuov, ninh mbuo ndeic-njang daaih loh, baac mingh gaengh taux dongh yie mbuo mingh wuov norm dorngx. Corc maaih go deix nyei, maaih i buo leiz, biei leiz jauv mv bei, buo biei norm dorngx nyei dorngx daaih taux. Naaiv mbuo daaih mangc gaax naaiv. Maaih wuov qaa nyei fai, maaih wuov ปลาดุก nyei fai, mbuo daaih seix mangc gaax. Wuov nor laengz zingh mangc jienv oc, laengz zingh. Nzuonx loh, mingh gau daaih, mbatc yaac mbatc mv duqv, ndamv yaac ndamv maiv duqv liuz, maiv ziangh hoc ziux. Kungx ndamv jienv mingh, ndamv gau yaac mv duqv liuz nor nzuonx aqv. Naaiv wuov, ninh mbuo haaix Portland wuov nor ndamv daaih ga'sie yaauc gau, nzueic gau deix mbiauz. Naaiv mingh ndamv yaac ndamv mv duqv, ndamv qaa yaac ndamv mv duqv, ndamv mbiauz yaac ndamv mv duqv, guaix mingh nziaauc hnangv.